Helo a chroeso, a dyma fi yn rhoi cyfweliad I Aran, crewr Say Something in Welsh. Hello and welcome. This is me giving a small interview with Aran, who created Say Something in Welsh. The interview will be entirely in Welsh, so for those of you learning, this is a great opportunity to practice those listening skills. Aran Jones ydw I, ac dwi yn awdur methodoleg Say Something in Welsh. Gwych, so diolch am siarad efo fi heddiw. Felly, o'n I jyst eisiau gofyn dipyn bach am dy siwrna di yn dysgu Cymraeg. So sut dath y syniad I greu Say Something in Welsh? Cwestiwn difyr da. Mae'n amser yn ôl rwan. Mae'n siŵr bod fi'n cofio rhywfaint o'r cychwyn. Really ddoth allan o'n profiad yn hun. O'n I di ges i'n magu tramor, a wedyn o'n I gweithio tramor yn sbel iawn. O'n I yn 32 yn symud yn ôl I Gymru, ac adeg hynna es I ati I ddysgu. O'n nain y taid yn siarad Cymraeg, ond oedd ddim yn siarad Cymraeg efo fi. Felly mi oedd na, lle bod na darnau bach o Gymraeg yn Saesneg I, ond oedd o ddim yn iaith weithredol I mi. Felly, pan o'n I wedi bod yn byw tramor, o'n I wastad wedi trio dysgu ieithoedd eraill. Mewn ffordd, yn gwybod byddwn i'n mynd adre rhyw ddiwrnod ac eisiau gweld os o'n i'n mynd I fedru dysgu'r Gymraeg. Gyda'r arwyddion yn wael ofnadwy. Fethu dysgu unrhyw beth o gwbl, o'n i'n sal iawn am dysgu ieithoedd. Wedyn, des I adra a gwneud cwrs wlpan mis Awst yn Aberystwyth, dysgu'n dwys iawn. A rywle rhwng y drefn dysgu a'r dwyster, a dwi am bod yna rhywfaint o iaith rywle I mewn ynddo fi I gael ei deffro. Mi nes I ddysgu yn llwyddiannus am y tro cyntaf. A mi nath yna dechrau ysgogi fi chydig bach I feddwl, ella mai dim fi oedd y problem, ella mae'r methodolegau gwahanol oedd y problem. Ac wedyn nes I fwrw ymlaen efo ffrind I mi I ddysgu'r Sbaeneg yn weithredol. Ac oedd yr anhelaeth o hynny really just cyfarfod yn dafarn ac ymarfer dysgu defnyddio rhywfaint o cwrsiau Pimsleur a Michelle Thomas ac ambell I lyfr, ond oedd y gwaith mawr oedd wyneb yn dafarn. A wedyn ges I un diwrnod o'n I gweithio Cyngor Sir. A mi oedd rhywun wedi dod I mewn I roi cyflwyniad am Rebecca'n meddalwedd. Ac yn ystod y cyflwyniad, mi ddedodd o fod o'n siarad Arabeg. Ac fi eisiau'n gweithio yn Dubai am 5 mlynedd. A wedi trio'n galed o'n nadwy I ddysgu Arabeg, wedi methu yn llwyr. Nes I hyd yn oed treulio mis dwys yn Cairo yn trio dysgu. Dim yn medru cynnal sgwrs. Ond tra bod pawb arall yn gwrando ar y cyflwyniad, o'n I wedyn yn trio cofio sut I ddeud yn Arabeg lle nes I ddysgu Arabeg. Ac o'n I wedi cofio hynna erbyn diwedd y cyflwyniad, es I fyny at y foi a ddeud lle nes I ddysgu Arabeg. A nath o ddeud, na, oedd o'n amser hir yn ôl, dwi ddim rili'n cofio fawr ddim rwan. A dwi'n cofio wedyn yn y cyfarfod asesu nes I ddeud, dwi'n gwybod faint o wirionedd oedd yn y pecyn meddalwedd, ond dwi'n gwybod oedd yn deud celwydd am siarad Arabeg. Ond wedyn ar y ffordd adra, o'n i'n meddwl, mae gen I eirfa Arabeg eitha helaeth. O'n i'n gwybod enghraifft, o'n i'n gwybod bod yr Arabeg am llaethder yn yr awyr yn rutuba. A do gen i'n syniad be oedd hynny yn y Gymraeg. Dwi'n mond yn gwybod hynny yn y Gymraeg rwan am bod fi wedi deud y hanes am o'r blaen. A dwi'n cofio dreifio adra meddwl, mae siwr bod fi yn gwybod mwy o eiriau yn yr Arabeg na dwi'n gwybod yn y Gymraeg, ond dwi'n gallu siarad Cymraeg a dwi'n gallu siarad Arabeg. Ac eisiau trio deall pam oedd sydd nes I ddechrau potsian wedyn efo meddwl, reit, so rhywun yn cychwyn o'r cychwyn rwan, be fyddwn ni'n gwneud I trio helpu nhw mynd lle mae Cymraeg fi wedi mynd yn hytrach na lle mae Arabeg fi wedi pydru. Waw! A felly, sut ydych chi fyny efo'r system yma felly? Dwi'n gwybod, rhaid fi ddeud, I fod yn onest, dwi'n gwybod beth dy gefndir di'n broffesiynol, ydy o I wneud efo addysg tyna? Wel, athro Saesneg fi eisiau tan mi ddod yn ôl I Gymru. Wedyn es I fewn I
fath o pethau electronig, o'n i swyddog elwodraeth ymsbel a wedyn ymgyrchu iaith oedd o. Felly mae wastad wedi troi o gwmpas iaith mewn rhyw ffwrdd. A mi pan o'n i'n dysgu'n Zimbabwe, oedd na elfen gref o ESL i hynna, felly rhyw chydig bach. Ond yn y bon, nes i just rhyw asesiad personol o beth oedd wedi gweithio i fi oedd o. A trio cymharu lot o beth o'n i wedi gwneud efo'r Gymraeg, beth o'n i wedi gwneud efo'r Arabeg, ac efo ieithoedd eraill lle o'n i wedi methu. A trio gweld os oedd na modd i mi dynnu allan y darnau o'n i'n gweld yn llwyddiannus. Ond hefyd efallai fod o'n werth dweud, mae gen i eitha dipyn o ddiddordeb mewn beth sy'n fel arfer yn cael ei cyfeirio ato fel meddylfryd first principles. Mae Elon Musk yn sôn lot am hyn. A mi o'n i'n gwneud rhywfaint o feddwl, dyma'r holl bethau dwi wedi gwneud, dyma'r pethau dwi'n gweld yn llwyddiannus, dyma'r pethau dwi'n gweld yn aflwyddiannus, ond os dwi just yn gwneud 1 neu 2 neu 3 o bethau, be fydda'r pethau hynny, a trio torri fo i lawr mor bell a phosib. A dwi'n meddwl mai dyna yn y pen draw sy'n gynnu ni. Cyfuniad o, dwi'n yn credu bod na fawr o ddim byd newydd yn beth da ni'n gwneud. Ac eithrio o bosib, da ni'n gwneud gwaith ymarfer gwrando efo recordiadau wedi cyflymu. Dwi'n meddwl bod hynna dwi heb weld o yn un lle arall, a mae'n gwneud andros o wahaniaeth, mae'n really yn help mawr. Ie, yn dysgu Cymraeg, mae'n siŵr nes ti ffeindio bod dallt pobl yn siarad tu allan i'r dosbarth, sydd un o'r pethau mwyaf... Hwnnw ydi o. A problem mwyaf dwi'n credu efo hynna ydy pryd mae wirioneddol yn digwydd, achos yn y bon, da chi yn dysgu'r iaith i lefel eitha llwyddiannus a wedyn yn cael yr holl dŵr oer yna am beth i dall pobl. A beth da ni'n trio gwneud efo'r ymarferion gwrando ydy cael nhw yn cychwyn yn gynnar iawn yn y broses, a wedyn erbyn i rywun fod efo eitha dipyn o allu mynegu, maen nhw hefyd efo eitha dipyn o allu dallt. Ie, mae'n wych dwi'n meddwl, achos nes i ddechrau fel athrawes Gymraeg tua 8 blynedd yn ôl, a dwi hefyd efo cefndir TEFL, fatha chi, so o'n i'n meddwl, efo Saesneg, mae yna gymaint o adnoddau allan, does? A wedyn efo Cymraeg, dos am lot. A mae'n ffordd, oedd rhaid i fi ddechrau creu bethau fy hun, a jyst meddwl am sut i addasu'r methodoleg o Saesneg o TEFL at y Gymraeg. A dwi'n ffeindio bod mae gen i fyfyrwyr sydd wedi astudio Cymraeg efo llyfrau a dosbarthiadau, a dyn nhw dal ddim yn dallt gair dwi'n deud pan dwi'n siarad fel hyn. A mae'n digoloni pobl nhw'n adwy tydi, achos maen nhw'n disgwyl ar ôl yr holl waith. Mae rai bod ni'n, beth arall sydd na i ddysgu, a'r gwir ydy, does na ddim byd really i ddysgu, ond mae angen ymarfer y proses o wrando, achos os da chi heb wneud digon o hynna ar y daith, wedyn mae'n dod fel dipyn o sioc. Felly, efo'r siwrna di felly o ddechrau dysgu Cymraeg, faint o hir gymerodd o ti'n meddwl i fod yn rhugl? Wel, gen i berthynas cymleth efo'r gair rhugl. Mi fyswn i'n deud, mi o'n i yn medru cynnal sgwrs erbyn diwedd y cwrs wlpan gyntaf, erbyn diwedd y 4 wythnos yna, mi o'n i yn gallu cynnal sgwrs. Dwi'n cofio un peth eitha clir am hynna, o'n i di meddwl i fi hun, pan o'n i yn gallu siarad y Gymraeg, o'n i'n mynd i gael tatŵ bach, drai goch ar yn ysgwydd i, jyst i ddeud, reit, dwi wedi cyrraedd adra, dwi wedi bod yn crwydro'r byd ar hyd y mywyd, ond rwan mae gen i'r iaith, dwi adra, dwi yn Gymro felly, dos em mwy o cwestiynau am hynna, a mae gen i drai goch i brofi fo. A nes i gyrraedd diwedd y cwrs wlpan gyntaf, a dwi'n cofio meddwl, dylwn ni fynd i gael y tatŵ rwan ydy'r gwir, ond dwi'n really isio, mae'r syniad yn dychryn fi chydig bach, a felly dwi am deud bod fi ddim cweit wedi gorffen. Felly o'n i'n gallu cynnal sgwrs. Wedyn, es i fyw ym Porthmadog ar ôl hynna, ac mynd i ddosbarth nos, ac blwyddyn yn nes ymlaen, mi nes i mis dwys arall yn Aberystwyth. Ar adeg hynna,
fel rhywbeth o, rhywbeth i orfodi fi wneud o, nes i ddeud i'r ffrindiau yn y dosbarth yn am mwyn ei diwrnod cyntaf ail ddiwrnod, nes i ddeud, mae gen i darged pan dwi yn teimlo bod fi'n siarad Cymraeg, dwi'n gorfod cael tatŵ o ddraig goch yn ysgwydd. Ac diwrnod ola'r cwrs, wnaethon ni gyd deud, dos, rwan. Dwi ti ddim yn cael dim esgusodi am hyn, da mi wyt ti'n siarad Cymraeg, mae rai chdi mynd i cael y tatŵ, a mi gesi'r tatŵ. Da iawn, waw. Ond mae o'n gwestiwn anodd ydi, pryd dyn ni'n rheigl, achos dwi wedi siarad Cymraeg os o'n i'n 2 oed, a eto dwi'n dod ar draws geiriau drwy'r amser, dwi'n mynd gwybod, neu dwi'n mynd teimlo'n gyffyrddus yn ei defnyddio nhw. Des i ar draws gair Saesneg newydd, chydig wythnosau yn ôl, ar Twitter, gan rhywun sy'n sgwennu llyfr, a'r gair Saesneg ydi snowbones. A hein ydi pan ti'n mynd ar lôn yn rhywle, a mae wedi bwrw eira, ond wedyn mae pobl wedi bod yn mynd ar hyd y lôn, a mae gen ti'r eira dal yn canol ac ar yr ochra. Snowbones di hynna. Yn berffaith, ydi. A mae yna gymaint o eiriau'n Saesneg hefyd oes, dwi'n siŵr, da ni'n mynd wybod, achos dyn nhw'n cael ei defnyddio hyd, dyn nhw'n disgyn allan o ffasiwn. Felly... Rhigl ydy'r peth difyr, ti'n gwybod, achos es i nôl i Bwrthmadog, a so rhywun wedi gofyn i mi adeg hwnnw ti'r rhigl, mi fyswn i wedi dweud, wel nac, dwi'n amlwg ddim, ond mi fyswn i wedi deud o'n Gymraeg, o'n i'n byw trwy'r gyfrwng y Gymraeg. A wedyn o'n i'n gweithio trwy'r gyfrwng y Gymraeg hefyd, a mi dwi'n cofio pan nes i cyfweliad ar gyfer y cyngor. Mi o'n i wedi cael un cyfweliad ar gyfer swydd gwahanol, a di gwneud o'i gyd yn y Gymraeg, a ddim di cael y swydd. Ac yn y swydd e-lywodraeth, mi nes i cyfweliad yn y Gymraeg, a wedyn nes i ddeud, dwi wedi cael cyfweliad arall, lle ches i mor swydd, a dwi'n teimlo chydig bach yn ansicr am yn Gymraeg. Dwi'n siŵr os dwi wedi gwerthu fy hun yn ddigon da fy ail iaith, felly oes modd i mi gael rhan o'r cyfweliad yn y Saesneg hefyd. A wnaethon nhw dweud, iawn, a mi ges i 10 munud yn y Saesneg, a wedyn ar ôl hynna, ges i gynnig y swydd, a dwi'n cofio meddwl, damio fo, mae dal, dyna ydi o. Dwi'n dal yn fwy o fi fy hun yn y Saesneg. Ond wedyn, wythnos gyntaf o'n i'n gweithio yn y cyngor, mi welais i un o'r boys oedd ar y panel cyfweld, a nes i dweud, sori bod fi wedi gorfod gofyn am y Saesneg, ond diolch, achos yn amlwg nath o'n wedi gwahaniaeth. A nath o dweud, nath o, actually, nath o ddim. O'n i'n meddwl bod chdi wedi dod drosodd llawr am gwell yn y Gymraeg. Waw, iawn, so dwi am ddod yn ôl i un cwestiwn dweitho yn jyst edrych ar yr amser. So be ti'n neud ar y funud felly, efo swydd a efo Say Something in Welsh, os yna rhywbeth newydd yn digwydd? Mae wedi bod yn flwyddyn rhyfedd iawn i ni, achos wrth gwrs mae wedi bod yn gyfnod anodd ofnadwy i bawb, ond dydy cwmnïau sydd yn dysgu ar-lein yn barod ddim ymysg y cwmnïau sydd yn poeni am golli staff ac yn y blaen. Felly, da ni wedi bod yn reit hyderus ar ochr yna, da ni wedi medru galluogi'n staff ni, ond maen nhw gyd yn gweithio adra bron trwy'r amser beth bynnag. Da ni wedi medru gwneud yn siŵr bod ni yn gwneud yn gorau edrych ar eu holon nhw, i annog nhw i siarad yn y gorau pan maen nhw'n deimlo dan bwysau i ddeud bod ni ddim yn disgwyl iddyn nhw fedru gweithio yn berffaith fel normal bod nhw'n gweithio adra a bod hynny'n normal. Mae nhw dal wedi bod o dan lot o bwysau. Felly, da ni wedi bod efo rhyw deimlad o fod yn lwcus iawn yng nghanol adeg anodd. Ac eleni, da ni wedi camu ymlaen eitha dipyn yn y flwyddyn diwetha, a da ni rwan ar drothwy nifer o beth eitha difyr, dweud y gwir. Da ni ar fi'n lawntio'n cwrs Saesneg cyntaf ni trwy gyfrwng y Sbaeneg. Da ni hefyd yn gweithio ar cwrs Saesneg trwy gyfrwng Mandarin. Mae gen ni partner yn barod i hyrwyddo'r 2 gwrs yna, sydd yn gwefan gwirio gramadeg Saesneg efo eitha dipyn o ddefnyddwyr. Da ni yn trafod efo Banc Datblygu Cymru, posibilrwydd o funding round bydd yn galluogi ni i fusoddi lot mwy ar ochr technolegol a creu cwrsiau newydd. A da ni yn gweithio'n agos iawn yn gosach trwy'r amser efo'r Ganolfan Genedlaethol, felly mae hwnna hefyd yn addawol iawn. Felly dwi'n meddwl erbyn diwedd eleni,
byddwn ni wedi lawnsio rhyw 4 neu 5 cwrs newydd gan gynnwys y rai Saesneg, a dylen ni fod mewn sefyllfa erbyn hynny lle da ni newid yr ochr technolegol. Mae gen ni newid mawr ar y ffordd efo hynny, lle ar y funud da ni yn gweithio efo ffeiliau statig, felly just MP3, a mae pobl lawr rwyth nhw yn defnyddio nhw. A da ni am symud at system ffrydio, sydd yn y bon ddim yn ei hun yn gymaint o wahaniaeth, ond mae ffrydio yn galluogi ni wedyn i alluogi pobl i newid gosodiadau. Felly am y tro cyntaf byddwn ni gallu dweud, fedrwch chi dewis gwneud Say Something Welsh unau ffordd hawdd neu ffordd ganolog neu ffordd gyflym. A bydd hynna yn lot o help, achos mae'r cwrs, y prif problem efo'r cwrs ydy, really mae'n chydig bach yn rhy anodd. Dydy ddim yn rhy anodd i weithio, ond da ni'n gwybod bod yna bobl sydd yn ffeindio, mae jyst yn teimlo'n rhy heriol iddyn nhw. Mae rai pobl yn ffeindio'n heriol a maen nhw'n fodlon jyst defnyddio'r bottom side lot a mynd yn dow. Mae yna bobl eraill sydd am fod o'n mynd bach yn rhy gyflym, maen nhw jyst yn colli momentum. Felly, da ni'n teimlo rŵan byddwn ni'n helpu lot mwy o bobl. Da ni am bod y pobl da ni'n colli yn fwy na'r pobl da ni'n cael ei lwyddo. Felly, o fynd i mewn i hynna, da ni'n gobeithio gwneud lot mwy o wahaniaeth efo'r Gymraeg. A wedyn gobeithio erbyn diwedd y flwyddyn, byddwn ni'n cyflogi mwy o bobl i greu mwy o ieithoedd, mwy o bobl tech, a wedyn oherwydd hynna, byddwn ni'n gallu cyflogi mwy o bobl i wneud y Gymraeg. Achos fyddwn ni ddim, tan rŵan, da ni dal hyd heddiw, da ni yn dibynnu fel cwmni ar incwm o'r cwrs Cymraeg. Ond erbyn yr adeg am y blwyddyn nesaf, dylse hynny fod yn hollol wahanol. Gwych, waw. Ie, byddai'n edrych ar be fyddwch chi'n neud nesaf. Wel, diolch am siarad efo fi heddiw. Croeso mawr. So for disclosure, I received no money for this little promotion of Say Something in Welsh, nor did they receive anything from me. This is just something that I thought would be nice to do because there's not many resources out there for people trying to practice Welsh, listening, apart from listening to the radio. And I think we content creators should stick together and not compete. So Say Something in Welsh is a very popular program for people learning Welsh, but also I have my own course that I've created and I offer private lessons, and there are of course other things out there to help you on your Welsh language learning journey, so feel free to comment below with any other suggestions that you have. Okay, diolch yn fawr am wrando a hwyl!